yma yn barod i wneud sesiwn ddrama dych chi heddi. Ydw wir, ydych chi barod? Ydych? Nawr, mae Sian Sionc yn hoffi perfformio a fod ar lwyfan. Felly dwi eisiau chi ymuno gyda fi heddi mwyn cael lot fawr o hwyl ysbryd. Ydyn ni barod? Ydyn? Arbennig. Felly, cyn i ni wneud unrhyw beth ar lwyfan neu actio, mae angen i ni gynhesu fyny yn does? Oes, gynhesu i fyny. Felly, beth am i ni gynhesu'r gwyneb yn gyntaf, iawn? Felly, beth am i ni, iawn ffrindiau, fod yn lewod? A gallai weld eich cig a chi'n agor. A pa sŵn mae llew yn neud hefyd? O, da iawn. A pa nifail bach arall? Dwi'n gwybod. Beth am fod yn lygoden bach? Llygoden arbennig, da iawn chi. Llygoden ac yna'n lew. Llygoden. Llew. Llygoden. Da iawn, arbennig. A nawr, nid cynhesu'r gwyneb. Do'n wir, cynhesu'r gwyneb. Ond, beth am i ni nawr, ffrindiau, i gynhesu'r corff? Ie wir, beth am i ni gynhesu'r corff, iawn, ffrindiau? Beth am i ni rhoi ein llaw yn yr awyr? Da iawn, a wedyn, ni'n mynd i fynd fel hyn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yr ochr arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y goes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y goes arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ac yna 4 gwaith. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ochr draw. 1, 2, 3, 4. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1. Wow! O, da iawn, a nawr, ni wedi cynhesu ac yn barod am sesiwn ddrama gyda Sian Sionc. Ydych chi'n barod, ffrindiau? Offa ni, felly, ie wir. Nawr, mae Sian Sionc yn hapus. Gwenu, allai weld chi'n gwenu adre? Da iawn. A beth am weithiau fod yn drist? Beth o'ch gwyneb chi'n neud pan ych chi weithiau'n drist? Da iawn. A beth am, dwi'n gwybod beth am yn grac. Crac, fel ma'ch gwyneb chi'n ymateb yn grac. Dewch weld eich gwyneb crac chi. Da iawn. Ac yna hapus eto, gwyneb hapus. Hei! Ac yna gwyneb trist. Ac yna, beth am eich gwyneb cyffroes? Pan ych chi'n gyffroes, beth ych chi'n neud gyda'ch gwyneb chi? Hei! Iei! Gwenyn mawr fel hyn, ie? Da iawn, gwen mawr, arbennig. Nawr, ni yn mynd i ganu can bach, ffrindiau, sydd yn ymwneud â'r teimladau yma. Ie, ar gwyneb, felly hapus, trist, weithiau yn gyffroes, a weithiau yn crac. Ie, wir. Ydyn ni barod? Ydyn ni, ffrindiau? Felly beth am i ni ganu? Mr Hapus ydw i. Ie, i gyd fynd gyda'r teimladau yma. Offa ni felly. Felly barod, ffrindiau, ni'n mynd i ganu nawr i wneud â'r emosiynau, y teimladau hynny nawr. Hapus yn mynd â'r chwalach gwyneb hapus. Offa ni. Mr Hapus ydw i, ha ha ha. Mr Hapus ydw i, ha ha ha. Mr Hapus ydw i, Mr Hapus ydw i, Mr Hapus ydw i, ha ha ha. Da iawn, nawr te ffrindiau, Mr Trist. Mr Trist ydw i, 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 Nawr, cyffroes a swnllyd. Beth o'ch gwyneb chi'n neud yn gyffroes? Mr Swnllyd ydw i, hwrrei! Mr Swnllyd ydw i, hwrrei! Mr Swnllyd ydw i, Mr Swnllyd ydw i, Mr Swnllyd ydw i, hwrrei! O, da
iawn, ffrindiau. A nawr, Mr Tywel a Swill. Mr Tywel. Mr Tywel ydw i, shh, shh. Mr Tywel ydw i, shh, shh. Mr Tywel ydw i, Mr Tywel ydw i, Mr Tywel ydw i, shh, shh. Ond, beth am ni fod yn gyffroes achos mae'n wythnos Steddfod, barod? Mr Sionc ydw i, hwrre! Mr Sionc ydw i, hwrre! Mr Sionc ydw i, Mr Sionc ydw i, Mr Sionc ydw i, hwrre! Mae'n da iawn, ffrindiau, arbennig. Nawr, weithiau pan mae Sian Sionc yn mynd i'r Steddfod, mae angen wrth gwrs i bacio yn does. Drychwch, mae gen Sian Sionc ei ches yn fan hyn, oes yn wir, ces yn llawn dillad. Ie wir yn barod i fynd i'r Eisteddfod. Nawr, mae angen i ni, ffrindiau, defnyddio ein dychymyg. Ie wir, dychymyg i feddwl ein bod ni yn yr Eisteddfod. Efallai bod chi adre yn yr ystafell fyw fel Sian Sionc, neu efallai eich bod chi yn y gegin, beth am i ni ddychmygu nawr, ffrindiau, ein bod ni ar ein gwyliau yn yr Eisteddfod. A mae angen i ni bacio pethau ar gyfer yr Eisteddfod yn does. Oes yn wir. Felly, beth am i ni ddychmygu nawr? Ein bod ni'n agor ein ces ddillad, barod. Wow! A edrych i mewn i'r ces ddillad, ffrindiau? Ydych chi wedi agor eich ces chi adre? Ydych? Da iawn. Beth sydd yn eich ces ddillad chi, sgwni, yn barod i fynd i'r Eisteddfod? Wel, mae gen i, sbectol haul. Os gyda chi sbectol haul adre, dychwelwch sbectol chi, oherwydd, efallai bod hi'n braf a bod yr haul allan. Felly mae angen yr sbectol haul yn does. Oes wir, mae gen i sbectol haul arbennig. Beth ydy hwn wedwch? Potel bach. Beth sydd i fewn? Agor. Eli haul. Ie, eli haul. Beth am i ni rhoi eli haul ymlaen gyda'n gilydd, ffrindiau? Da iawn. Arbennig i wneud yn siŵr ein bod ni ddim yn llosgu yn yr haul. Gan ei fod hi'n braf, rhoi eli haul ymlaen. Beth am rhoi eli haul ymlaen ar ein gwyneb ni hefyd? Arbennig. Da iawn chi, ffrindiau. Arbennig. Felly mae gyda ni sbectol haul, eli haul yn does. Sgwni beth sy'n nesaf. Dewch weld. Beth ych chi'n meddwl ydy hwn, ffrindiau? Siplan. A fi'n rhoi hwd ymlaen hefyd. Da iawn, mae gen i got. Rhag ofyn y fydd hi'n bwrw glaw. Ac yw'ch chi'n gwisgo'ch cotau chi adre? Dewch weld, cot ymlaen, llewis i mewn, llewis arall, arbennig, a wedyn neud y zip i fyny, zip! A wedyn ni'n rhoi, na chi, rhoi'ch hwd ymlaen hefyd, rhag gofyn ei bod hi'n bwrw glaw yn dyfe. Ie! Felly, mae gyda ni sbectol haul, eli haul, cot law. Sgwni beth arall sydd yn y ces ddillad. Dewch weld. Waw! Rhag gofyn fy mod i eisiau bach o ddŵr, mae gennau botel o ddŵr. Os gyda chi eich dŵr chi adre, bwysig chi fed lot o ddŵr yn dywe. Chi fed dŵr. Arbennig. A mae un peth ar goll. Dwi'n gwybod. Yn Wellingtons i. Ie, rhag ofyn ei bod hi'n bwrw glaw a fod angen Wellingtons. Allwch chi wisgo eich Wellingtons chi, ffrindiau? Dewch weld. Da iawn. Chi'n eich Wellingtons chi. Arbennig. A nawr, ni'n barod i fynd i'r Eisteddfod. Ydyn wir ni wedi pacio yn barod i fynd. Wel, am arbennig. Nawr, dewch i'r Steddfod. Ie? Off ni felly. Nawr ein bod ni wedi pacio i fynd i'r Eisteddfod, ffrindiau. Wel, beth am i ni fynd ar y bws i'r Eisteddfod? Ie, wir. Felly, beth am i ni, ffrindiau Sian Sionc adre, i fynd ar y bws i'r Eisteddfod? Ydyn ni barod?
Beth amdani felly, oedden ni? Reit den, ni'n barod i fynd. Mae olwynio ar y bws yn does. Beth arall? Ac ofyn ni bod i bwrw glawn cael wipers, drysau, lot o bethau. Barod felly, a beth arall allwn ni gael yn yr Eisteddfod ydy ffrindiau yn siarad. Ie, oedden ni! Mae'r olwynion ar y bws yn mynd rownd a rownd, rownd a rownd, rownd a rownd. Mae'r olwynion ar y bws yn mynd rownd a rownd, drwy y dydd. Wipers ar y bws yn mynd swish, swish, swish. Na beth sy'n nesaf, barod? Mae'r wipers ar y bws yn mynd swish, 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 swish. Mae'r wipers ar y bws yn mynd swish, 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 drwy y dydd. Y drysau nesaf, mae drysau ar y bws yn agor a chai. Barod? Mae'r drysau ar y bws yn agor a chai, agor a chai, agor a chai. Mae'r drysau ar y bws yn agor a chai, drwy y dydd. Beth am a ffrindiau Sian Sionc ar y bws yn mynd helo, helo. Barod? Mae ffrindiau Sian Sionc yn mynd helo shwtmai, helo shwtmai, helo shwtmai. Mae ffrindiau Sian Sionc yn mynd helo shwtmai, drwy y dydd. Ac i orffen, fi'n meddwl bod ti'n cael olwynion mawr y tro yma. Mae'r olwynion ar y bws yn mynd rownd a rownd, rownd a rownd, rownd a rownd. Mae'r olwynion ar y bws yn mynd rownd a rownd, drwy y dydd. O, da iawn, o'n i wedi cyrraedd. Wedi cyrraedd yr Eisteddfod, ffrindiau. Ydyn wir wedi cyrraedd. A nawr, waw, beth am i ni ddefnyddio ein dychymyg unwaith eto, ffrindiau, i feddwl ein bod ni yn yr Eisteddfod. A beth am i ni ddefnyddio ein synhwyrau? Wel, beth yw synhwyrau? Beth yw reina? Beth ydyn nhw chi'n meddwl? Wel, synhwyrau ydy beth ych chi'n ei weld, beth ych chi'n ei glywed, beth ych chi'n arogli, beth ych chi'n flasu, beth ych chi'n teimlo hefyd. Ie wir, felly gweld, clywed, arogli, blasu a teimlo. Wow! Felly beth am fynd amdani nawr? Beth ydyn ni'n gweld i ddechrau yn yr Eisteddfod, ffrindiau? Dwi'n gwybod. Beth am i ni nawr, ffrindiau? Cerdded. Fel ein bod i'n heilog. Mae'n heilog braf yn yr Eisteddfod. A ni yn gweld y pafiliwn pinc. A'r pafiliwn yn fawr, fawr, fawr. A mae e'n binc. Wow, ydych chi'n gweld e, ffrindiau? Ydych? A fynnau. Wow! A beth sy'n nesaf ni wedi gweld y pafiliwn? Beth y'n ni'n clywed? Beth y'n ni'n clywed? Dwi'n gallu clywed pobl yn canu. La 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 la! Pobl yn canu ydw yn y pafiliwn. Ydych chi'n clywed pobl yn canu? Ydych chi? Beth ydych chi'n clywed? La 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 la! Ydych chi? A fi, gallu gweld y pafiliwn pinc, clywed y canu. Beth ydych chi'n arogli, ffrindiau? Dwi'n arogli candy floss. Ydw candy floss pinc hefyd, fel y pafiliwn pinc. A bod fi'n arogli y candy floss, dwi'n ei flasu hefyd, ydw. Ydych chi yn hefyd? Beth am i chi arogli y candy floss? A blasu, barod? Waw! Dwi'n dwlu ar y candy floss yma. Ac yna, beth dwi'n ei deimlo? Wel, oherwydd ei bod hi'n ddwrnod braf yn yr Eisteddfod, dwi'n eistedd ar y llawr gyda fy nheulu a'n ffrindiau, a fi'n gallu teimlo y porfa, y glaswellt, ydw, teimlo'r porfa, ydych chi yn? Dychmygwch eich bod chi'n teimlo'r porfa i gyd. Wel, am braf, ffrindiau. Ni yn yr Eisteddfod. Ydyn wir yn yr Eisteddfod yn cael lot fawr o hwyl a sbri.
Wel, diolch am ymuno yn sesiwn ddrama Sian Sionc. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau. A nawr cyn gorffen, ni am ganu hwyl fawr ffrindiau i bawb yn yr Eisteddfod. Hwyl fawr! Barod? Off a ni! Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Twdalw! Twdalw a bantani, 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 twdalw a bantani, mae'n amser dweud hwyl fawr.